Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú hotá hoitó aiccí de, hotágin hon hotá buli hoilé ehón asólor mazé añáráttu kessú báiyain de ekkán hók adai gorí diri hoó de, kessú rifúzir mazé miting goré, ar kessú de asé de baár kúle. Hodún añárar bout din na de asé de Mog Bormar tabbe ókkol ítara kiyé ARU dóri roiyé, kiyé RNC dóri roiyé, kiyé JRC dóri roiyé, kiyé ogaira ogaira rasta ókkol dóri roiyé. Ére kiyé kiyé de asé de Ruáingaré zalem ó dhake. Toi íin no, édun gorí baade yó toó Ruáinga koum hondilla ador muhábbot ola, hondilla de asé de, eggúa nizor koumoré izzot doiya tuáñra soó. Foittók uggúa maincór galor mazé óde manúic beggúne ettefak ói ham goittó buli hoó de, añárálla bála noóito né, ektelaf nogoríyoré. Baade rifúzit asé de híine, uitarár saite, uitarár hotá loi sole, baade uitará de asé de itaráre gaid de. Yián toó bicí diri lóti óde de héndilla soli aiyé ítarattu. Arkanor mazé accíl de ottór mazé yó Mog Bormar átot loiyóre kiyé kiyé MP boinné, kiyé kiyé de asé de mimbor accíl, kiyé tabbe accíl, yá baade yó taráre koume aijjó ador muhábbot gorédde dehá zar. Yá baade kessú de asé de Islamor tarik motabek hotá hoó zaibou, híanoré nocor goríbou buli acá gorír. Ek lombóror mazé Ruáingar bútore, fura Ruáingar bútore, honó aññí hoóidde noó, añáttu honó hékon hotá nái. Ó báiyain, aññí hotá gín zodi misá hotá hoóidde óile, aññí ze manúiccúar hotá hoiyúm, kiyamotor maçor mazé añáttu híba sual bana foribó, suari bana foribó, híba añáre legan dóribo. Fura Ruáingar bútore aññí hálot zeddúr dekí héddúror bútore 2012 salor mazé ze ottór mazé añáráre bicí zulúm goijjíl, hé ottór mazé zibá niki hókumotor zimmat accíl, MP Suemon. Ruáingar bútore bicí dhoóñr munafek zodi se tuaiyóre basóna goittó soódde óile Allaye hoiyé de motabek MP Suemon. Kiyá? Híba sukót dekár mazé, híba kémotat táki, híbaye héleket thálaiyar de asé de uggúa thaimor fúañti, bihámor fúañti né naki thaimor fúañti buli hoilé bái, 2012 mazé óde. Beraiyóre sail de híba nizoré nize monot goijjíl de jáhannom endilla óibo de, ó Allah. Héndilla uggúa ekin goijjíl de, erda goijjíl de manúic. Híba zettór mazé híntu jan basaiyóre de asé de Amerika foóñsi faijjé. Híbattú de asé de híbaré híjorot ekin gorá foittó. Híba zodi se musólman óito, musólmanolla sádaron zodi se Allar dinolla zara borabor muhábbot tákito, Ruáingar decóittalla, híbar egana guccílla, híbar górolla, híbar maa babolla, híbar aháli ókkololla, híbar aijja faijjalla zara borabor zodi se híbattú dini híssa tákito, dinor ekkán imanor de asé de, ekkán zara borabor zodi se pawar tákito, foilar baror mazé híba nize no banaileyó foilar baror mazé elan gorá foittó de Abu Ammaror cáidor mazé aiyóre MP Suemon hottú. Ibá dhoóñr ekkán zimmaré de asé de obohéla goríyoré híba arekkán guideline loi, deadline dóijje. Kiyá? Tará tabbe tabbe ói giyé de zodi. Tabbe tabbe ói giyé de. Tabbe de híyan híba tabbe goríyoré, Ruáingaré zulúm goríyoré kémotat accíl de híyan, híba nizoré nize forikká diyé. Suemon sáb añár loi aró guccá óile ói faribó, añáttu de asé de, híyanor de asé de, híbaré munafek aññí hoiyí de né naki Allaye hoiyé de, yían añáttu sabut dibálla, añáttu hé elóm yían asé. Aññí uggúa Kuranor sáttoro, aññí de asé de añár mukór hotá loi hoiddé no. Foóilar baror mazé Ruáingar bútore dhoóñr munafek, dhoóñr fásek, dhoóñr zalem, dhoóñr uggúa de asé de laiyana manúic hoilé añárar MP Kiyá? Híba nizor suké deikké de, hétolla híbattú de asé de, Mog Bormar loi óile mukabela goríbolla nize baze tonzim toiyar gorá foittó de zagar mazé. Tonzim de asé de toiyari fai baade. Íba e foijjonto Abu Ammaror sáñti bóniyóre Abu Ammarore saájjo goríbolla bóli, koumor hamor mazé muúmikká uzibálla bóli, íba ham yían no lame de hétolla, Ruáingar foóila lomboror mazé de asé de munafekor hataror mazé dekí lot faile tuáñra kiyamotor maçor mazé, incáalla, yían de asé de añárar MP Suleiman sábore faiba. Íba eddúror mazé toubá goillé de, incáalla toubá kobul no óibo de yían añáttu Kuranor ayat asé. Honíkke kiyólla íba toubá hálla kobul no ór, héng óiyor zodi añáre honíkke añár hásot goli sual goródde óile, yíano Kuranor ayat diyé dahái diyum, aññí hoóidde no, Allaye hoiyé de, aññí o maincór toubáre kobul no gorí. Há, íbattú ekkán rasta asé. Giyói de 9 October lóti e foijjonto giyói de yían giyé goi. Eddúror mazé toubá goríyoré, eddúror mazé Allar loi aró wada gorí, nobir etaat motab zodi se Abu Ammaror sabutaror mazé aiyóre Abu Ammarore matahátor mazé aiyóre Abu Ammarore de asé de hádem banaiyóre híbar zimmadar boni. Abu Ammarore hádem banai híbar zimmadar boniyóre zodi se íba hál dile zodi se aijjó foijjonto zodi se Ruáinga koumolla íbar egana gucílla, íbar decólla, íbar górolla, íbar bafmalla, íba zodi ham gorédde óile, há, Allaye kobul goríbo íbar toubáre. Aññí Allaye hoiyé de yían baáre zai no faijjum, aññí hínor hísab di no faijjum. Íbar toubáre kobul goríbo, zodi se íba aiyóre Abu Ammarore hádem banai, híba zodi se yíanor zimma lodde óile, zimmadari adai gorédde óile, íbar ekkán hók asé de, hók yían zodi adai gorédde óile, decólla, Allaye duare íbar toubáre kobul goríbo. Honó cóndo sára, honíkottu fotá loito zaa no foribó, honíkottu de asé motamot lowa no foribó, honíkottu elan gora no foribó. Incáalla, Allaye íbar gunáre maf gorí diyóre, Allaye de asé de, íbar toubáre kobul gorí loibó. Te híya baade dui lomboror mazé zedún 1982 lóti Tabbe boinné, Tabber zodi se sordar tuwodde óile Daktor Yunus adde Nurus Salam. Ruáingar bútore 60-70 lak asé de hér bútore ziín 1982 lóti zedún Tabbe adde zulúm hár boinné, zedún koumor uldha aijjó foijjonto de asé de ejalas gorér, giya gorér, baade galiguli gorér, koumore ettefak óito no der, zalem dhaker. Iínor zodi se sáñza búk gora foredde óile, Daktor Yunusottú adde Nurus Salamottú foóilar baror mazé ítara dini zonor lomborot mazé. Tará zodi se muúmikká asé de háyat yíanor mazé toubá goríyoré zodi se moredde óile, incáalla tarár toubá Allaye kobul no goríbo. Honó moloiye de asé de fotowa dibálla soódde óile, tará toubá goillé kobul goríbo hoódde óile, incáalla tuáñra añár hásor mazé góli faribá, aññí dahái diyum Kuranottú. Aññí Allaye hoiyé de hotá hoóidde, Daktor Yunus honó añár ducmon no, Mastor Nurus Salam honó añár ducmon no. Koumore zedún 1982 lóti koum hóraf ówa foijjé, Tabbe boinné, decór uldha goré, decór baade maa boináindor hóbor gorí no lor, mozulum Ruáingar de asé de, zulumor hóbor no lor, Allar dinor hóbor no lor, mohósin madrasar hóbor no lor. Híinolla foóilar baror mazé zedún manúic hóraf óiye, dec no tuwar, decór uzu no sar. Híinor beggúnor de asé de, dui lomboror de asé de, cúcide óiye de Daktor Yunus adde Mastor Nurus Salam. Tará zodi se eddúror mazé toubá gorédde óile Allaye toubá kobul no goríbo. Aññí hoóidde no, aññí uggúa Kuranor sáttoro, aññí Kuranor ayat diyóre dahái diyum, añár hásor mazé góledde óile, ar gurubor mazé gobecona, híinor de asé sab alosona gorédde óile, Kuranor ayat só dahái diyum. Há, hítarar ekkán rasta asé, incáalla, zodi se eddúror mazé añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah da borkatu, tañre zodi se hádem banaiyóre, tará zodi zimmadari lodde óile, zimmadari adai gorédde óile, incáalla tarár toubáre Allaye kobul gorí loibo, incáalla mori baade tará de asé de edún guná goijjé de hín beggún Allaye maf gorí diyóre, incáalla tará de asé de nejat adde dorojat, incáalla Allaye de asé de taráre kamiyabi mazé dibo, incáalla, denator mazé dibo, incáalla. Kiyólla den átot dibo de aññí hoóidde íin añár hotá noó de tolla, Allar hotá de tolla. Zedin tabbe boinné 1982 lóti beggúnor musuli óiye de Dhaktor Yunus ar de Mastor Nur Salam. Híya baade dui lombóror faáth giyé goi. Tin lombóror faáthor mazé báiyain de aijjó acá goríyoré kiyé ettefakor zuma tar NVC kard loilé ítara tuáñra giya bodoli félaiyo, nizor rait bodoli félaiyo, keéngorí Ruáingalla ham goríba, iín tin uin. Iín beggín bad diyoré NVC kard loiyaré zodi se Ruáingalla ham gorédde óile eddúr mazé toba goríyoré, Allaye incáalla Abu Ammar Háfez Ataulla sáb, dá borkatu, tañáre zodi se hádem banaiyóre, hádem banaiyóre, tará zodi se zimmadari gorédde óile, zimmadari adai gorédde óile, nizor decólla, nizor foribarolla, nizor fuain-sáindolla, nizor ahali ókkolólla, nizor decóttolla, Allar dinolla, Allar dórmolla, incáalla tará towar Allaye kobul gorí loibo. Zedún ettalabi manúic asé. Ar iín nuaibó de yían, aññí Kuranor báca loi aró hoóir. Allaye Kuranor mazé hoói diyé de étolla. Endilla Ibrahim salamor baf accíl de Azarot. Nomurutor de asé de dhoóñr uggúa ministar accíl Nomurutor hókumotot. Azarot de asé de murti ókkol banai banaiyóre Ibrahim salamor hotá besa faitó diri. Eddúr lamba no zair. Yá baade yó Ibrahim salamor átor mazé e Azarote de asé de biccác gorí no fare, bafor hotá zodi se fuaye biccác gorí no faille, uggúa sóiyom biyaiyé de, zonom diyóre biyaiyé de, bafe zodi se fuar hotá biccác goríyoré, fua nobi de yían óttuai baade yó bafe de asé de kotólor elan goijjíl. Maye de asé de kotólor elan goijjíl. Azarotor biçiye Azarote. Toi aijja Abu Ammarore ham dekíyore abbar uitará de asé de ettefakot aibó hoódde yían, ítara ham gorí buli hoódde yían, ítarare ham goittó mataiyúm de yían, añárar gollot. Añára acá gorí no faijjúm, no aibó. Kiyá? Nize eggúa biyaiyé de fuaye hondilla bála ham goijjé de, nize baze suke dekí baade kotólor ordar goijjíl Azarote. Azarote kotólor ordar goijjíl de hétolla buli Ibrahim salamor de asé de, Nomurute de asé de, oinor thalor mazé félai faijjíl de. Bafor ejazot loi, Azarotor ejazot loi. Azarotor biçir ejazot loi, maar ar de bafor ejazot loi aré Nomurutte suzuk fail de. Te hétolla Nomuruttare Allaye keéngorí maijjé só. Ibrahim salamor dinore, Ibrahim salamor ziín niki torika accíl, híinore Nomurutte mani loi no fare de, Allar din ar de Allar kitabore mani loi no fare de. Nomuruttáttu hon hálotor mazé mora foijjé. Te hétolla manúic ziín Ruáingar bútore dhoilla bodhoilla asé, dhoilla bodhoilla gali guli gorér, añára amire motoromore gali guli gorér, añárare gali guli gorér. Osubida nái. Motor monor mazé bicí hoctho aiyé, añáre gail dile añáttu eddúr hoctho no aiyé, añáre keén keén gail diyé hoilé híin gurúa mazé no di. Kiyólla añí Ruáingar fitna baraito no sai. Baade Ruáingar fitna bondo óibolla sai. Allah dile yar cúkuriya gorír, alhamdulillah, gurúa mazé mehénnot gorír. Báiyain beggún salak sutur óiye de dehá zar. Yá de asé de ar, ar sare kini loiye fán gorí de asé de. Hotá diyóre zimmadar bointo saá de híin homi giyé de dehá zar. Toi ar sare kiyé kiyé añára kinní héen odde hoiyé de asé. Be demak buddí, giyan buddí hom de hoó diri. Toi yíantu añí bicí kúci óiyi, alhamdulillah. Kiyólla añárar hammán óibo de hétolla buli guruf ókkolor mazé yá manúic thík ói giyói. Baade maincé de asé de akoliyot motab hotá hoór, baade imani hotá hoór, baade buzí fare de hotá ókkol hoór. Allaye kobul gorí louk. Ar zedún manúic añárar hammánore galeb gorí, hálak goríbolla sar, Allaye tarare hálak gorouk. Ze hammán mujahidin adde mujahidinor sáñti ókkol ziín boniyoré dui kisímma manúic de asé dé, boniyoré fura Ruáingalla, Ruáingar hók faibálla, Ruáingar dec faibálla ham gorér, Allaye tarár hamoré kobul gorí louk. Ar olfo gorí maincé ziíne yíanoré nizor dánda banaiyóre, misá hotá hoói hoóiyoré Kuranor uldha gorí gorí, Allar nobir etaator baáre, baáror hotá hoóiyoré ziíne hálak goríbolla sar, Allaye tarár hálak gorók, Allaye tarár dóngco gorók. Toi étolla añáráttu de asé de ítara nuaileyó, añáráttu de asé de yíanoré, ítara nuaiyé de hétolla noódde, añárár ham bazi giyé goi. Héen hoódde óile, hían añárár bútore de asé de Allaré biccác nogorór fán óibo. E neta ókkol de asé de beggún ettálak gorónor zoriya añárár hammán noódde, añára muúmikká zai nofarir de, eénottú de asé de ítara ettálak gorér. Baade ítarattú ettefakot óiyoré zodi ham goittó bóli añáráttu hammán óito. Héen hoódde óile, hían zodi añárár Abu Ammare acá gorédde óile añára Amir sábolla lussán, Ustad Kálete bafedde óile Ustad Káletolla lussán, Cék Burháne bafedde óile Cék Burhánolla lussán, aññí bafidde óile añálla lussán, ze honó maincé zodi hían bafedde óile hítalla lussán nan baade hítalla háir honódin nuaníbo. Háir honódin nuóibo. Ítalla lussane lussán. Allattú biccác homa félai di keu zaibi. Allattú biccác homi giyé de tóile ítarar uore acá goríyum de. Acá aiyér de añárattú. Te yían kessú no, Allattú issá asé de, zetúnor mazé añárar fólafól dibar ekkán Allattú nirdicto ekkán thaim asé. Thaim yían zetodin nuaiyé, hétodin añárar de asé de, ikká eggúa hábaibo, ikká eggúa hábaibo, ikká eggúa lussán óibo, ikká eggúa lussán óibo, kiyólla? Añárattú zaga yían fai baade, zaga yíanor muilloré de asé de añára buzí nofaijjum de étolla, kimotoré buzí nofaijjum de étolla, añáráre hoctho gorá bad de. Allah saité bóli 9 Októbor 2016 mazé Allaye azad gorí dibattá Arkanoré. No de de kiyólla? Añára 75 bosór mola fiça háiye de manúic, añára de asé de héndilla toratori zodi Arkan gánoré azad gorí didde óile, añárattú abbar Arkan yíanor mazé tabbegiri goittí, yíanor mazé de asé de mukbiri goittí, yíanor mazé de asé de guná ham goittí, uldha faldha goittí, añárattú dukko nuaitó. Añárar dilor mazé obubuk nogoittó. Eto bosór fiça hái baade Allaye hoóde añáráre 1 macor bútore, 2 macor bútore azad gorí diyé. Héngori manúic beggún de asé de birutto óiyoré, óde óde Arkanoré besakina goittí maincé nobáfito. Hétolla Allaye añáráre lamba mikká goríyoré kiyólla thaim hoctho gorá bad de. Kiyóre ham yíanor mazé lamiyoré kessú manúic gorib ói giyé goi, kessú manúic aró tuangor óiye, kessú mazílar óiye, kessú át giyé goi, kessú théng giyé goi, kessú suk giyé goi, kessú tejarot giyé goi, kessú de asé ziyólot foijjé. Iín kiyólla gorá bad de? Añára muúmikká Arkanoré azad gorí baade muúmikká dec hoóde yían bicí muillo de yían kimot dibálla. Añára dec hoóde yían bicí muillo de, yíanoré kimot dibálla, yíanoré kimot zanibálla bóli Allaye añáráre gúrai garai anédde. Tuáñra antóile háil dhak Ruáingga beggín Arkanot lamiyoré jihad gorí so, larái gorí so, Allar kosóm Allaye gorí nodibá. Allar kosóm Allaye azad gorí nodibá. Kiyólla hoónne? Nirdicto ziyán Allar eradar mazé ziyán holom mari félaiyé, Abu Ammaror de asé de goniyotor mal diyoré Arkanoré azad gorí dibálla Allaye ziyán hamot lamaiyé, Allar thaim zetodin nuaiyé, etodin mora tuáñra de asé de fura duniyai zaiyóre zodi se Mog Bormar loi mukabela goró de óile tuáñra Arkan azad nofaibá. Arkan azad otúnot faibá, Allattú dibálla thaim uggúa holom mari félaiyé, 9 Októboror din Allaye holom mari félaiyé. Holom híba zeto tarikot maijjé, héto tarikot mazé tuáñra Arkan azad faibá de. Híyar age nofaibá. 10 bosór baade ók, 20 bosór baade ók, 25 bosór baade ók, 50 bosór baade ók, aró 5 bosór baade ók, 1 bosór baade ók, Allaye nirdicto uggúa zibá holom maijjé, holom híbar tarik zetodin nuaiyé, 1 sekend age dó tuáñrare Arkanoré azad gorí nodibó. Yián óiye de Allar elómor de asé de ki torika. Allar nezam. Allaye honó uggwá maincóre honó uggwá de héne toratori no de kiyá, toratori dile híyanor muillo no táke de etolla. Híyanore amotte besa kina goitte, ebbar de asé, toratori de asé de, ki gorí fele? No báfe, besa kina gorí fele, olfo jinis diyóre besa kina gorí fele. Zendilla zuwa kélar thiañ. Zuwa kélar thiañ loiyaré hozone gór mazi faijjé, añí fura duniyair mazé añí hoi no fari montor. Zine zuwa kéla hín, añí ze zagat accílam, héçe de asé kélaitó di diggí. Zuwa kéla faile, zuwa kélar mazé thiañ faile, macállah, binna sóre hóñtolot góli, ek kuttó darat hába félaibo. Te hétolla Allar nezam ín bicí